Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib tsoom mloog mus thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no ces kuj zoo siab ntau uas rov qab muaj lub sij hawm rov los mus piav txoj me dab neeg teb leej txiv nyob rau hauv ntu xya no rau peb tau mloog mus ntxiv. Nyob rau hauv ntu no los kuj yog ib ntu uas tham tau muaj ceem lom zem zoo mloog kawg nkaus li. Yog li txhawm rau qhov kom txhob nkim lub sij hawm mus ntxiv, thov caw yaum tag nrho tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus ho los nrog kuv peb soj qab taug lw mus mloog txoj me dab neeg peb leej txiv nyob rau hauv ntu xya no seb kuv ho yuav muab piav thiab muab tham tau mus zoo li cas. Tsis tawm rooj ces yuav tsis pom ntuj kaj, tsis tawm mus ncig ces yuav tsis pom ntuj dav. Kev ua neeg nyob yog niaj hnub nyob tej chaw qub ces yuav pom tej yam qub qub tas li xwb. Yog xav tau tej yam uas tsis tau tau dua li, ces yuav tau nqis tes ua qee yam uas yus tsis kheev ua dua los li. Yog xav ntsib xav pom tej yam tshiab tshiab, ces yuav tau tawm mus nyob rau thaj chaw tshiab, thiaj li yuav pom tej yam tshiab tshiab uas yus tsis tau pom dua. Koob Pheej lub neej ib txwm nrog Koob Pheej niam nyob rau hauv zos, thiab nrog rau Koob Pheej ob tug me phooj ywg nyob rau hauv ib lub zos puag pem toj siab xwb. Yeej xav tsis txog li hais tias yuav nyob rau hauv nroog es yuav vam meej tag npaum li no. Koob Pheej ntsia mus rau sab twg los yeej hloov tag lawm deb kawg nkaus. Tsis hais tej vaj tsev nyob tej tsoos tsho hnav los mus rau ntau yam cov neeg nyob rau hauv nroog no yeej txawv cov tib neeg nyob rau puag pem Koob Pheej lawv lub zos. Koob Pheej tuaj txog rau hauv nroog no, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd kuj npaj tau ib chav rau Koob Pheej tau nyob. Ces Koob Pheej nws kuj nqa nws cov khoom tuaj mus tso rau hauv tsev, thiab los mus hais rau nws tus txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, kuv xav mus ncig nej lub zos ntawm no, ua li koj puas kam coj kuv mus ncig hauv nej lub zos no? Vim muaj ntau yam uas kuv tsis tau paub tsis tau pom dua li, kuv xav mus ncig, kuv xav mus saib. Ces thaum no Koob Pheej tus txiv ntxawm thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, Tau kawg los mas me tub, ib pliag no kuv mam li coj wb mus ncig saib peb lub zos no. Los wb mus noj me ntsis mov tso kuv mam li coj koj mus ncig, tsam ntev ntev koj tshaib tshaib plab lawm. Ces Koob Pheej nkawd thiaj txawm mus noj mov, mus noj mov tag, ces Koob Pheej tus txiv ntxawm uas yog Tooj Tsu thiaj li coj Koob Pheej nkawd tuaj mus ncig hauv lawv lub zos no. Pom ib tsoom niam txiv pej xeem lawv tuaj mus muag dib muag taub raws tej ntug tsev ntug kev. Koob Pheej thiaj li nug rau Koob Pheej tus txiv ntxawm hais tias, Cov pej xeem muag coob tag npaum li no thiab sawv daws muag ib hom xwb, es cov neeg yuav ua cas yuav tas, thiab puas yuav muaj neeg yuav? Koob Pheej tus txiv ntxawm thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, Yog, sawv daws muag ib hom li no xwb, tsis tas li ntawd los tseem muag nyob rau ib qho chaw thiab xwb. Tab sis yog tus neeg muaj peev xwm thiab nws txawj muag lawm, tab txawm yuav yog ib hom khoom xwb los nws cov khoom uas nws muag yeej xub tag dua lwm tus. Tab sis rov qab qees rau cov neeg uas tsis muaj peev xwm thiab nws tsis txawj muag, ces tab txawm tuaj zaum zov muag ib hnub los twb tsis tau ib npib ib xus li. Ces Koob Pheej thiaj li hais tias, Yog ua li cas ho zoo li ntawd mas? Koob Pheej tus txiv ntxawm thiaj li hais rau Koob Pheej tias, Koj sim ntsia mus saib mas. Cov neeg muaj peev xwm nws yuav hais thiab yuav qhia nws cov khoom uas nws muag hais tias zoo npaum ub npaum no, tshiab npaum ub npaum no. Yog yuav tau mus lawm ua noj yuav qab heev thiab yuav tsis nkim qhov nyiaj. Tab txawm twb tsis muaj neeg los mus saib nws cov khoom li los nws yeej yuav hais thiab qhia li no tas li tsis tso tseg. Ces tsis ntev kuj muaj neeg los mus yuav nws cov khoom lawm. Ho koj sim ntsia mus rau ib txhia neeg saib mas, nws cov khoom uas nws muag twb zoo kawg, tab sis nws tsis paub qhuas nws cov khoom tawm los, nws tsis paub qhia lub txiaj ntsig ntawm cov khoom uas nws muag tawm los. Tab txawm yam khoom uas nws muag yuav yog ib yam khoom zoo thiab muaj txiaj ntsig los nws tsis nthuav qhia rau tib neeg tau paub ces yeej tsis muaj tus uas yuav los yuav nws cov khoom. Yog li no, tab txawm nws yuav zov tsheej hnub tsheej hnub los thiaj li tsis muaj neeg yuav. Thaum kawg thiaj li rais mus yog ib tej khoom uas qub qub thiab muab pov tseg lawm xwb. Thaum no Koob Pheej mam li ua zoo ntsia mus rau cov tib neeg uas lawv tuaj zov khoom muag ntawd, ua cas raws nkaus li tus txiv ntxawm hais tiag. Tus tswv twg yog tias nws kheev kheev tham nws kheev kheev hais lus, ces cov tib neeg yuav mus zov coob coob thiab mus yuav coob coob. Ho tus tswv khw twg yog hais tias nws nyob dub txig xwb, nws tsis hais lus tsis qw, tsis ua dab tsi li, ces cov tib neeg los mus dhau lawv tsuas ntsia ntsia thiab saib saib xwb ces dhau mus lawm. vim cov khoom no ntau dhau lawm tsis paub hais tias yuav xaiv yam twg. Ces nyob rau hnub no Koob Pheej thiab Koob Pheej tus txiv ntxawm nkawd kuj tuaj mus ncig ncig ib hnub nyob rau puag tom khw no tsaus ntuj. Nkawd kuj yuav tau tej txiv hmab txiv ntoo los mus rau tej zaub noj ntau ntau tas zog nqa los mus tsev. Mas hnub no Koob Pheej lawv tuaj txog, Koob Pheej yeej tsis tau los nyob hauv lawv lub tsev no li. Ces thaum Koob Pheej thiab tus txiv ntxawm Tooj Tsua nkawd los txog tsev, nkawd kuj nqa cov zaub thiab cov txiv hmab txiv ntoo coj los mus cia rau hauv tsev. Ces Koob Pheej txawm pom ib tug me nyuam ntxhais zoo nkauj ntxim ntxim hlub tas zog nrog rau tus txiv ntxawm Tooj Tsua nws tus poj niam nyob rau tom lub tsev mov. Nkawd tab tom tes tes cov txiv qaum noj nyob rau tom lub rooj mov. Ces thaum no Tooj Tsua thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Me tub, tus tod yog ib tug me ntxhais, nws lub npe hu ua Nplais Dej no. Mus wb mus nrog nkawd nyob tod, nqa ib hnab txiv qaum ntawm ko los peb noj tod na. Ces Koob Pheej txawm nqa ib hnab txiv ntawd mus rau tom lub rooj, mus nrog lawv zaum ua ke nyob rau tod. Ces tus txiv ntxawm Tooj Tsua no nws thiaj hais rau nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, tus ntawm no yog koj ib tug tij laug uas koj niam wb yuav coj los nrog peb nyob rau hauv peb lub tsev no. Nws lub npe hu ua Koob Pheej no. Thaum no tus me ntxhais Nplais Dej no nws ntsia tuaj mus rau Koob Pheej, ces nws ua lub ntsej muag dub txig rau Koob Pheej, thiab Nplais Dej nws yeej tsis teb nws txiv tej lus li, thiab txawm tig rov qab mus rau tom leej niam lawm. Ces thaum no niam Tooj Tsua thiaj li hais rau me ntxhais Nplais Dej hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj tsis teb koj txiv na? Thaum no Nplais Dej thiaj li teb rau hais tias, Niam, kuv twb tsis xav kom nws los nyob hauv peb tsev no. Kuv twb tsis paub nws thiab nws twb tsis yog kuv tij laug, es tsam neb coj nws los neb tsis hlub kuv lawm. Kuv tsis xav kam nws nrog peb nyob hauv tsev no. Thaum no Nplais Dej niam thiaj li hais rau Nplais Dej hais tias, Me ntxhais, tsis yog li ko. Twb yog wb pom tau hais tias koj ib leeg nyob hauv tsev xwb koj laj laj nyob, es wb thiaj li coj tus me tub no los nrog koj nyob, thiab coj nws los ua koj tij laug, coj nws los pab koj, thiab los nrog koj nyob ua si, kom koj thiaj tsis laj laj nyob thaum uas koj txiv wb tsis nyob hauv tsev lawm na. Txawm tias wb coj nws los nrog peb nyob los koj yog tus wb yug, wb yeej hlub koj tshaj hos. Ces thaum no Nplais Dej nws thiaj li teb hais tias, Tau kawg, yuav nyob los nyob, tab sis nws twb tsis yog kuv tus tij laug, kuv tsis kam muab nws hu tij laug. Koob Pheej thiaj li teb tias, Tsis ua li cas mas, tsuav nej ho kam kuv nrog nej nyob hauv tsev xwb ces yog ib qho zoo tshaj lawm os. Ces lawv txawm muab cov txiv ntawm no tes rau lawv noj. Tas ces tus niam ua mov nws twb mus npaj tau hmo lawm, thiaj li los hu lawv mus noj mov. Thaum no Koob Pheej lawv mus noj hmo tag ces Koob Pheej txawm los pw nyob rau tom Koob Pheej chav uas lawv tau npaj rau Koob Pheej ntawd. Koob Pheej nws ua li cas los zoo li nws yeej tsis swm nyob rau teb chaws zoo li no li. Koob Pheej tus kheej nws ib txwm pw nyob rau lub txaj nruab nyob rau lub tsev khaub khaub hlab, es nyob rau hnub no ho los mus nyob rau lub tsev zoo zoo, yeej ua rau Koob Pheej nws tsis swm li. Koob Pheej nws pw li cas los tsis tsaug zog, yuav ua li cas los cas dab ntub yeej tsis tuaj kiag li. Koob Pheej tus kheej nws xav txog nws niam thiab nco txog nws niam hais tias, Niam, hmo no kuv ib leeg pw, kuv tsis tau nrog koj pw lawm, es kuv pw tsis tsaug zog li. Txhua hmo muaj koj puag kuv pw, es hmo no kuv pw ib leeg lawm xwb, cas kuv tsis tsaug zog li os. Es kuv niam, hmo no koj ib leeg xwb, koj puas zoo li kuv, koj pw puas tsaug zog thiab? Kuv tsis paub hais tias yog ua li cas kuv ho pw tsis tsaug zog li lawm os. Koob Pheej os, nws pw tsis tsaug zog ces nws tig mus mus los los. Ces thaum no twb lig lig tas zog lawm, ces thaum no Koob Pheej nws mam li tsaug zog. Ces Koob Pheej mloog zoo li Koob Pheej nyuam qhuav tsaug zog xwb. Ces Koob Pheej nws txawm ua ib tug npau suav hais tias Koob Pheej rov qab tau nrog Nkauj Huab nyob rau puag saum lub roob Suam Yaj uas siab siab cuag li. Nkawd ob leeg zaum nyob rau saum lub pob zeb loj loj, ho rho nraub qaum los sib ib, ho nyias tshuab nyias lub raj mas nrov doog diaj kho siab zim xwb. Tab sis ua li cas nkawd ob leeg tab tom tshuab nkawd ob zaj raj tsis tau xaus, ces Tub Xyooj txawm khiav khiav tuaj txog rau ntawm nkawd thiab hais rau Koob Pheej hais tias, Kwv Koob Pheej, koj tsis mus saib koj niam los? Koj tsis maj tsam koj niam mus lawm ces koj tsis pom koj niam ntxiv lawm hos. Ces Koob Pheej thiaj li teb Tub Xyooj hais tias, Dab tsi no, koj hais li cas no? Es kuv niam yuav mus qhov twg no? Tub Xyooj thiaj li nug Koob Pheej tias, Ua, koj tsis paub li ntag hais tias koj niam twb yuav tsis nrog peb nyob hauv zos no lawm na. Koj niam twb yuav mus ua dua neej tshiab lawm ne. Koob Pheej thiaj li hais tias, Tub Xyooj, koj hais tiag los dag? Thaum no Tub Xyooj thiaj li teb hais tias, kuv hais tiag tiag li hos, kuv dag koj dab tsi na? Ces thaum no Koob Pheej nws thiaj li khiav ceev ceev puag saum lub roob saum no nqis los mus rau hauv zos. Thaum Koob Pheej los txog ntua rau nram tsev no, ces ua li cas Koob Pheej niam tuav rawv ib tug txiv neej sab tes, ho nkawd ob leeg ces tham lus luag ntxhi. Koob Pheej thiaj li nug rau Koob Pheej niam hais tias, niam, koj yuav mus qhov twg? Ces thaum no Koob Pheej niam thiaj li teb rau Koob Pheej hais tias, me tub, koj txiv tsis nyob lawm, koj niam tseem hluas hluas li, ntshe koj niam yuav nrog koj nyob tsis tau, es koj niam mus pib dua lub neej tshiab lawm. Nyob ces tsis tsim txiaj nawb, es niam mus li ob peb hnub niam mam li rov qab tuaj saib nws dua. Koob Pheej os thiaj li hais rau Koob Pheej niam hais tias, niam, koj yuav mus qhov twg no, kuv tsis kam koj mus. Kuv twb tsis muaj txiv lawm, yog koj tseem mus lawm thiab, es kuv yuav ua li cas nyob? Kuv twb tsis tshuav leej twg lawm, kuv tshuav koj ib leeg xwb. Yog hais tias koj tseem tso kuv es koj mus lawm thiab, es kuv yuav ua li cas nyob? Kuv yuav nrog leej twg nyob no? Koj yuav mus lawm qhov twg kuv tsis pub koj mus. Ho yog mus lawm ces kuv nrog koj mus thiab. Koj mus nyob qhov twg kuv nrog koj nyob qhov ntawd, vim kuv twb tsis tshuav leej twg lawm, kuv tshuav koj lawm xwb os kuv niam. Ces Koob Pheej niam nws thiaj li khoov kiag los txhos caug kiag thiab muab ob sab tes los plhws Koob Pheej lub taub hau, thiab txawm hais rau Koob Pheej hais tias, niam tus me tub, niam thov txim ntau, niam yuav ua tsis tau li ntawd. Koj tsis yog txiv tshiab yug es koj nrog niam mus los ntshe koj txiv tshiab yuav tsis hlub koj. Es niam twb tso koj mus kawm txuj kawm ci lawm ces kav tsij rau rau siab mus kawm txuj kawm ci xwb. Tiam no ces ntshe niam tsuas pab tau koj li no lawm xwb. Es niam vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej niam tus me tub loj tuaj, nws yuav yog ib tug me tub tsim txiaj thiab yuav nrog luag tej txawj ntse, paub nrog neeg ntiaj teb sib cog ua noj. Es nws kav tsij rau rau siab rau nws txoj kev kawm mog. Ho nyob li ntawm niam ces ntshe niam yuav nrog me tub nyob tsis tau ntxiv lawm, es niam yuav tau mus lawm. Ub, thaum Koob Pheej niam hais li no rau Koob Pheej tag, ces Koob Pheej niam thiaj rov qab sawv tsees mus tuav kiag tus txiv neej ntawd ob sab tes. Ces nkawd txawm tig kiag xub ntiag rau tom hauv ntej thiab nkawd muab hau kev mus lawm lauj. Ces thaum no Koob Pheej los nws tseem yog ib tug me nyuam yaus me me xwb, tsis pom qab ua li cas ces nws tsuas tau quaj thiab hu thov kom niam rov qab los. Tab sis zaum no ces Koob Pheej niam nws mus lawm tiag tiag li, yeej tsis tig rov qab los ntsia Koob Pheej ib muag li lawm. Koob Pheej niam ces nws tuav rawv nws tus txiv tshiab sab tes, ob leeg tham lus luag ntxhi, thiab taug kev tawm hauv Koob Pheej lawv lub zos no mus yam kaj siab lug, yam uas tsis txob tsis txhawj hais tias nws tau tso ib tug me tub rau tom qab li lauj. Ho nyob li ntawm Koob Pheej ces tsuas tau nyob rau puag tom no quaj cev tes ncuv, thiab ntsia ntsoov leej niam nws mus lawm deb zuj zus. Koob Pheej ntsia ntsia ces Koob Pheej niam thiab Koob Pheej niam tus txiv tshiab nkawd taug kev mus lawm deb zuj zus thiab lauj. Koob Pheej thiaj li hu ib suab nrov nrov hais tias, kuv niam, txhob mus, rov qab los, rov qab los nrog kuv nyob. Kuv twb tsis tshuav leej twg lawm es koj rov qab los. Ces Koob Pheej nws thiaj tsim dheev los ua li cas nws tseem pw nyob rau saum lub txaj. Ces Koob Pheej nws thiaj sawv kiag los zaum, ces ua cas txawm muaj kiag ob lub kua muag loj loj tas zog txawm ntws kiag los ntawm Koob Pheej ob sab plhu los mus poob kiag rau daim pam. Koob Pheej mam li xuas zog ua li cas yog Koob Pheej ob teev kua muag. Ces Koob Pheej txawm xav zoj hais tias, ab, ua li cas hmo no kuv lam npau suav txawv ua luaj. Thov kom ntawm no nws tsuas yog ib zaj npau suav xwb es txhob tshwm sim muaj tseeb. Kuv niam, koj nyob tom zos koj zoo li cas lawm? Es kuv ob tug phooj ywg nkawd puas tuaj saib koj, nkawd puas tuaj pab koj? Ces ua li cas Koob Pheej txawm hnov khob khob qhov rooj thiab hu hu Koob Pheej hais tias, me tub, me tub, sawv, sawv los mus noj tshais os. Ces Koob Pheej nws thiaj li sawv tsees los qhib kiag lub qhov rooj. Na has yog Koob Pheej tus txiv ntxawm, nws tab tom los hu Koob Pheej es kom Koob Pheej mus noj tshais no. Ces thaum no Koob Pheej nws thiaj li sawv los mus, thiab los mus nrog lawv noj tshais ua ke. Tag ces Koob Pheej tus txiv ntxawm thiaj li coj Koob Pheej tuaj mus rau puag pem lub tsev kawm ntawv, thiab yuav coj Koob Pheej tuaj mus nrog lawv kawm ntawv ua ke no lauj. Tab sis lub tsev kawm no ces lawv twb kawm ua ntej Koob Pheej yuav tuaj txog li ntawm peb lub hlis lawm. Ces Koob Pheej mam li tuaj mus nrog lawv kawm ces ua rau Koob Pheej tsis nkag siab li lauj. Ho nyob li ntawm Nplaim Dej ces nws twb tuaj nrog lawv kawm puag thaum pib kawm tuaj mus. Lawv kuj tuaj mus kawm ua ke nyob rau ib lub tsev kawm, thiab kuj yog nyob rau ib chav thiab xwb. Koob Pheej tuaj txog ces Koob Pheej tsis paub dab tsi li lauj. Ib tug ntawv los tsis tau txawj sau, saib cov ntawv uas xib fwb sau ces tsuas pom txaij vog xwb, Koob Pheej yeej tsis paub yuav kos li cas kom yog tus ntawv li. Koob Pheej ntsia mus rau Nplaim Dej lawv ua li cas xib fwb sau tau tsawg tus mas lawv yeej sau tau tsawg tus li. Xib fwb sau tau npaum cas los lawv yeej sau tau tag. Tab sis Koob Pheej ces nws tsis tau paub sau ib tug hlo li, nws tsuas ntsia ntsia xwb. Ces thaum no Nplaim Dej thiab Koob Pheej nkawd los kuj tsis zaum ua ke thiab. Koob Pheej nws mus zaum nrog ib tug me nyuam tub. Tus me nyuam tub no saib ua li cas Koob Pheej tsis sau li, Koob Pheej pheej tsuas pom ntsia lawv sau xwb. Ces tus me nyuam tub no nws thiaj nug Koob Pheej hais tias, Tus phooj ywg, ua li cas koj ho tsis sau, thiab zoo li kuv tsis kheev pom koj dua li, puas yog koj nyuam qhuav tuaj kawm xwb los? Koob Pheej thiaj li hais tias, Yog kawg, kuv nyuam qhuav tuaj kawm xwb, kuv twb tsis tau txawj sau li as. Koj puas kam qhia kuv sau thiab? Ces tus nyuam tub ntawm no thiaj li hais tias, Tau kawg, tab sis tos kuv sau tas tso. Ces tus me nyuam tub ntawm no nws thiaj sau tsuag tsuag nws li tas, nws thiaj li los qhia Koob Pheej sau. Maj mam qhia Koob Pheej sau ib tug zuj zus. Nws qhia qhia Koob Pheej sau tau ob peb hnub xwb ces Koob Pheej nws txawm pib txawj sau lawm zuj zus. Mas tus nyuam tub ntawm no nws lub npe hu ua Leej no. Leej thiab Koob Pheej nkawd ob leeg puav leej yug tib lub xyoo, tab sis Koob Pheej nws ho yug ua ntej dua Leej, ces Koob Pheej thiaj li yog tij laug. Thaum no Koob Pheej tuaj mus nrog lawv kawm kawm ntawv ntawm no tau li ib lub hlis kiag xwb, ces Koob Pheej nws txawm pib txawj sau ntawv lawm lauj. Nws kom sau tau nyeem tau mas kuj tsis tau tau thiab, tab sis xib fwb sau tsawg tus los Koob Pheej nws yeej sau tau lawm thiab. Ces Koob Pheej thiaj txawm xyaum sau ntawv, xyaum sau ib zaj dab neeg hais tias yog Koob Pheej lub neej no. Koob Pheej txawm sau hais tias, muaj ib tug tub Hmoob lub neej txom txom nyem khaub khaub hlab, tsis muaj niam tsis muaj txiv, es niaj hnub es taw los mus pauv neeg nruab zej nruab zog li tej zaub mov noj, txawm rau qhov cawm txoj sia nyob ib hnub dhau ib hnub. Tab sis nws nyiam raug rau txiv xeev laus ib tug ntxhais. Nws yog tus ntxhais nkauj ntxawm uas zoo nkauj ntxim ntxim hlub tas zog, nkawd ob leeg sib sib hlub heev. Tab sis vim yog tus tub hluas no lub neej txom txom nyem ces txiv xeev laus nws thiaj tsis kam nws tus me ntxhais rau tus me tub no yuav. Koob Pheej nws txawm sau tau ib qho dab neeg li no thiab muab tais rau hauv phau ntawv cia. Nyob rau txhua txhua hnub Koob Pheej mus kawm ntawv ces Koob Pheej yeej nqa rawv qhov ntawv uas Koob Pheej sau cia no. Vim Koob Pheej nws muab sau rau hauv phau ntawv uas Koob Pheej niaj hnub nqa mus kawm ntawv no, mas txhua txhua hnub Koob Pheej thiab Nplaim Dej nkawd mus kawm ntawv nkawd yeej tsis mus ua ke li. Vim Koob Pheej nyuam qhuav tuaj nrog lawv nyob hauv lawv lub tsev no xwb, ces Nplaim Dej los nws yeej tsis nyiam txog Koob Pheej. Vim Nplaim Dej nws yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam coj kev phooj ywg nrog leej twg. Feem ntau lawm ces Nplaim Dej nyob hauv tsev Nplaim Dej tsuas nrog Nplaim Dej niam thiab nrog rau tus niam ua mov, thiab nrog rau lawv tsev neeg tham lus xwb. Thiab thaum kawm ntawv los nws tsuas nrog kiag li ob peb tug uas nrog kawm ntawv ua ke ntawd xwb. Mas Nplaim Dej yog ib tug uas nws tsis nyiam coj kev phooj ywg nrog leej twg li. Ces txawm muaj ib hnub Koob Pheej mus kawm ntawv. Thaum lawv kawm ntawv tag ces Koob Pheej txawm muab Koob Pheej phau ntawv tso rau saum lub rooj, thiab nws txawm tawm mus nrog cov phooj ywg lawv tham lus ua si nyob rau sab nraum zoov lawm. Mas Koob Pheej nyuam qhuav tuaj kawm ntawv tau muaj tsis pes tsawg hli no xwb, tab sis Koob Pheej nws twb muaj ob tug phooj ywg, ib tug ces yog Leej ho ib tug ces yog Nplooj. Leej thiab Nplooj nkawd yog ob tug uas kheev kheev tham thiab nyiam nyiam phooj nyiam ywg tag nrho. Leej nws yog ib tug txiv neej, tab sis nws ho nyiam mus rau phab uas kev kos duab. Mas txhua txhua lub sij hawm thaum kawm ntawv tag es tsis tau los rau tom tsev no, ces Leej nws yeej zaum kos duab ib leeg. Ho nyob li ntawm Nplooj ces nws yog ib tug uas nyiam sau paj huam thiab hais paj huam ua si. Leej thiab Nplooj nkawd ob leeg puav leej nyiam ib yam nkaus li Koob Pheej thiab. Yog li no lawv peb leeg thiaj li coj phooj ywg ua ke. Lawv peb leeg thiaj li los xyaum hais thiab sau paj huam ua ke. Lawv txawm los sau tau muaj ntau ntau txoj paj huam uas hais txog ntawm kev sib hlub, txoj kev nkauj nraug sib hlub tsis sib tau, thiab nrog rau tej me paj huam kev ua neej. Ces lawv peb leeg txawm tau hais tias, Nyob rau hmo no peb mus tsev, mas peb nyias mus sau nyias ib txoj paj huam, es tag kis peb coj tuaj sib tw seb leej twg txoj yog txoj zoo tshaj. Ces ob leeg yuav tsum tau yuav zaub yuav mov rau lawv peb leeg noj hnub ntawd. Mas lawv lub tsev kawm ntawv no txhua txhua hnub thaum yav tav su, cov xib hwb lawv yeej tsis tso lawv los mus noj mov rau tom tsev. Cov xib hwb lawv yeej kom npaj zaub mov tuaj es tuaj noj kiag rau ntawm tsev kawm, thiab nyob txog sij hawm kawm ces rov qab pib kawm xwb. Ces lawv peb leeg txawm npaj li no tseg lauj, hais tias seb nyob rau tag kis leej twg yuav yog tus tau noj mov dawb uas tsis tau them nyiaj. Ces thaum no Koob Pheej tig ntsia mus rau sab tom ntej na has ua li cas pom ib tug me nyuam ntxhais tab tom muab ib phau ntawv coj los thuam thuam saib phau ntawv ntawm no zoo li Koob Pheej phau los sav. Koob Pheej pom li no ces Koob Pheej thiaj txawm ncaj qha mus rau ntawm tus nyuam ntxhais ntawd, thiab hais rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Ua cas koj lam muab kuv phau ntawv tuaj mus nthuav saib ua si li no? Koj tsis ntshai tsam ntuag es koj tau them kuv los? Tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Ua cas koj so tau ib txoj dab neeg xyov yog txaus tu siab los yog txaus luag li os? Tub ntsuag txom nyem tag npaum li ntawd es txiv xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm nws tseem mus nyiam thiab na. Cas es koj yuav mus sau tau txaus luag los yog txaus tu siab li os? Ces thaum no Koob Pheej nws txaj muag tag nws tsis pom qab ua li cas, Koob Pheej nws tsuas tau ub av ub av rau ntawd xwb. Ces Koob Pheej ob tug phooj ywg uas yog Nplooj thiab Leej nkawd thiaj li los txog rau ntawd. Ces nkawd ob leeg thiaj li hais tias, Ntshiab Si, puas yog koj nqa Koob Pheej phau ntawv no? Ces thaum no tus me nyuam ntxhais ntawd lub npe hu ua Ntshiab Si no nws thiaj li teb hais tias, Ho yog, kuv tsuas yog nqa los nyeem ib nyuag pliag xwb los hos. Nkawd, neb puas xav mloog? Neb tus tij laug Koob Pheej ntawm ko na nws sau tau ib txoj dab neeg txaus tu siab heev li hos, neb puas xav mloog? Yog neb xav mloog no kuv mam li nyeem rau neb mloog, mloog zoo zoo na. Ces thaum no Koob Pheej nws thiaj txawm mus chua kiag Koob Pheej phau ntawv ntawm Ntshiab Si ob sab tes. Tab sis thaum no Ntshiab Si twb pom lawm ces Ntshiab Si thiaj li muab zais kiag rau tom nraub qaum. Ces thaum no Koob Pheej thiaj li mus txeeb phau ntawv ntawm Ntshiab Si los. Ntshiab Si thiaj li nqa kiag Koob Pheej phau ntawv khiav kiag ib sab rau tom ntej, txawm rov qab muab phau ntawv nthuav kiag los thiab pib nyeem kiag Koob Pheej zaj dab neeg lawm ntag. Ces thaum no Koob Pheej nws thiaj li khiav ceev ceev mus txeeb kiag phau ntawv thiab tsis pub Ntshiab Si nyeem ntxiv. Ces Koob Pheej nws thiaj li mus tuav tau nkaus phau ntawv, Koob Pheej thiaj rub kiag los mus, ho Ntshiab Si thiaj li tib chua mus thiab Ntshiab Si yeej tsis kam tso li. Nkawd txawm sib chua zog na has Koob Pheej tuav tau ib nplooj ntawv xwb, ces Ntshiab Si nws txawm plam tes ho Koob Pheej nws tib rub ces ntuag kiag daim ntawv ntawd los mus, ho Ntshiab Si nws thiaj li plam tes plhuav. Ces Koob Pheej phau ntawv nws thiaj li txawm poob mus rau hauv ib lub pas dej, uas nws yog ib lub pas av nkos daj daj yog li. Ua rau Koob Pheej phau ntawv ces ntub dej thiab lo av tag, yeej tsis zoo sau li lawm. Koob Pheej nws thiaj li khoov nkaus mus khaws nkaus nws phau ntawv coj los mus nchos dej, thiab muab lub tsho coj los mus so tsuag tsuag phau ntawv. Tab sis ntub dej tag lawm ces tib phau me ntawv los av daj rhuv lawm xwb. Ces thaum Ntshiab Si pom hais tias vim yog tim nws xwb es Koob Pheej phau ntawv thiaj li poob mus lo av li ntawd, ces Leej thiab Nplooj nkawd tsuas sawv nyob rau tom no ntsia Koob Pheej nkawd xwb. Ntshiab Si nws thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Tij laug, kuv thov txim os. Xav tsis txog tias koj yuav khuv xim koj phau ntawv thiab koj yuav hlub koj phau ntawv npaum ko. Twb yog tim kuv muaj plhus xwb es thiaj zoo li no. Koob Pheej thiaj li hais tias, Tsis ua li cas. Koob Pheej nws txawm teb tib tug dub txig li no, thiab ncaj nraim los rau tom Leej thiab Nplooj nkawd. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tag kis kuv mam li yuav dua ib phau tshiab tuaj rau koj, vim koj phau ko ces twb ntub av nkos tag lawm twb tsis zoo sau lawm. Ces Koob Pheej thiaj li tias, Tsis ua li cas, kuv tsis tau kom koj them kuv. Ntub me me li no xwb yeej tseem zoo sau kawg. Ces lawv txawm nyob nyob txog caij, ces nyias kuj rov qab los mus nyias tsev tag. Ces thaum Koob Pheej los mus txog rau tom tus txiv ntxawm lub tsev, tus txiv ntxawm nws thiaj cev tau ib tsab ntawv rau Koob Pheej hais tias, Me tub, ntawm no yog koj niam tsab ntawv uas koj niam sau tuaj rau koj. Thaum Koob Pheej hnov dheev hais tias yog Koob Pheej niam tsab ntawv, ua rau Koob Pheej zoo siab hlo thiab txais nkaus, thiab hais ua tsaug rau tus txiv ntxawm tag, ces Koob Pheej txawm khiav khiav los mus rau tom Koob Pheej lub chav, thiab muab tsab ntawv thuam kiag coj los mus nyeem. Ces nyob rau hauv tsab ntawv tau sau hais tias, Niam tus me tub, nyob zoo os niam tus me tub, ntawm no kuv yog koj niam. Thov sau tsab ntawv ntawm no tuaj rau niam tus me tub hais tias, niam tseem noj qab nyob zoo, tsis muaj dab tsi txob txhawj. koj tus muam Nkauj Huab thiab koj tus tij laug Tub Xyooj nkawd twb tuaj pab niam ua hauj lwm, tuaj pab niam ua liaj ua teb, es koj niam twb tsis tau khwv, ho nyob li ntawm niam tus me tub, ces tsis txhob txhawj xeeb tso niam nawb mog. Nkawd tsij rau rau siab kawm thiab mloog mloog niam ntxawm nkawd lus. Nkawd ua dab tsi los pab nkawd ua thiab, lawv txib dab tsi los yuav tau nrog lawv ua, lawv txib dab tsi los yuav tau ua li lawv hais. Vim nyob luag ntuj ces yuav tau yoog luag txuj. Nyob li ntawm koj niam ces nyob deb deb lawm, muaj dab tsi sib thiab hnyav los niam pab tsis tau, es yuav tau mloog mloog lus thiab ua li lawv hais nawb mog. Ub, sau npe leej niam npauj nyiag. Ub, ua li cas nyob rau hauv tsab ntawv no ho sau li no los? Vim Nplaim Dej los nws yeej tsis tshua nyiam Koob Pheej, thiab tsis xav kom Koob Pheej los mus nrog lawv nyob rau hauv lawv lub tsev. Nplaim Dej thiaj li ua txhua tsav txhua yam kom Nplaim Dej niam thiab txiv nkawd txhob cia Koob Pheej los mus nrog lawv nyob rau hauv lawv lub tsev no lauj. Ces txhua txhua hnub uas Koob Pheej thiab Nplaim Dej lawv mus kawm ntawv, ces Koob Pheej ua li cas rau li cas los Nplaim Dej yeej muab coj los mus dag thiab los mus hais qhia rau Nplaim Dej niam thiab txiv nkawd. Thiaj li ua rau nkawd xav yuam kev rau Koob Pheej hais tias, ntshe Koob Pheej yog ib tug neeg nyiam ua si, tsis nyiam kawm ntaub kawm ntawv, tsis rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Ces Nplaim Dej txiv nkawd thiaj li tau sau ib tsab ntawv xa tuaj mus rau Koob Pheej niam, qhia rau Koob Pheej niam paub hais tias Koob Pheej tuaj kawm ntawv tom no, es Koob Pheej nws twb tsis rau siab kawm ntawv, nws tsuas yog niaj hnub mus nrog tej phooj ywg lawv ua si xwb no lauj. Ces Koob Pheej niam paub li no, Koob Pheej niam nws thiaj li sau tsab ntawv no tuaj rau Koob Pheej. Mas qhov teeb meem nyob rau hnub no uas Ntshiab Si los mus txeeb Koob Pheej phau ntawv, es ua rau Koob Pheej phau ntawv poob los av tag li no, los Nplaim Dej yeej pom thiab yeej coj los qhia rau Nplaim Dej niam thiab txiv tag lawm thiab. Yeej tsis paub hais tias nkawd yuav xav li cas rau Koob Pheej li lawm lauj. Mas zaum no txhua txhua hnub Koob Pheej kawm ntawv los txog, mas Nplaim Dej niam thiab txiv nkawd yeej coj txawv txawv rau Koob Pheej li lawm. Koob Pheej yeej tsis paub hais tias yog vim li cas li, tab sis nyob rau hnub no ua li cas Koob Pheej niam ho sau ib tsab ntawv li no tuaj thiab, ua rau Koob Pheej nws xav tsis tag hais tias yog ua li cas Koob Pheej niam ho sau ntawv txawv txawv li no tuaj rau Koob Pheej. Npaum nkaus li Koob Pheej tuaj no es Koob Pheej tsis kawm ntawv, thiab zoo li cov neeg nyob rau hauv tsev no lawv txawm pib ntxub Koob Pheej lawm zuj zus lauj. Ua rau Koob Pheej os, nws tus kheej tsis paub xyov yuav ua li cas mus ntxiv. Koob Pheej nws yeej paub lawm hais tias ntshe cov neeg nyob rau hauv tsev no tsis muaj tus nyiam Koob Pheej, es thiaj li txhob txwm ua lub tswv yim no kom Koob Pheej nyob txhob tau. Tab sis Koob Pheej kuj tsis xav li cas, vim rau qhov tuaj nrog lawv nyob lawm ces lawv nyiam thiab tsis nyiam los yuav tau ua. Ces nyob rau hmo no Koob Pheej nws tsis kaj siab, nws txawm cia li pw tsis nco qab sau zaj paj huam. Ces nyob rau hnub tshiab lawv rov qab tuaj mus txog rau tim tsev kawm ntawv, ces Koob Pheej ob tug phooj ywg nkawd thiaj li thau nkawd ob zaj paj huam los thiab yuav coj los mus nyeem sib tw. Koob Pheej thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, thov txim ntau thiab, twb yog nag hmo kuv tsis khoom thiab kuv tsis nco qab sau paj huam lawm, es cia hnub no kuv mam li ua tus yuav rau peb noj. Tab sis os, nyob rau ntawm Koob Pheej tus kheej ces tam sim no kiag Koob Pheej tsuas muaj li ntawm tsib npib xwb, mas ib tug tub kawm no yuav tsum tau them li ib leeg ob npib thiaj li yuav tau su noj nyob rau hauv lub tsev kawm no. Ces Koob Pheej nws tsuas them tau ob leeg xwb, tshuav ib leeg lauj. Tab sis lawv twb tau hais tseg lawm hais tias cia ob leeg yuav rau ib leeg noj no, ces txhais tau hais tias ib leeg tuaj peb npib, es kom tau rau npib thiab them kom tau peb leeg noj. Tab sis thaum no Nplooj thiab Leej nkawd thiaj li hais tias, tsis ua li cas, koj yog tias tsis sau tuaj no los tsis ua li cas, es cia tag kis tso peb mam li sib tw, ho hnub no ces cia peb nyias yuav nyias noj ua ntej. Koob Pheej thiaj li tias, ua li ntawd los tau kawg, tag kis kuv mam li nco ntsoov. Twb yog nag hmo kuv hauj lwm ntau ntau, kuv ua hauj lwm tiav ces twb lig lig lawm, kuv sab sab kuv cia li pw lawm xwb, kuv thiaj li tsis nco qab sau. Cia tag kis tso kuv mam li nco ntsoov sau kom tau tuaj. Yog kuv sau tuaj mas neb yuav tsum swb kuv xwb xwb li. Lawv txawm sib sib tso dag li no. Ces ua li cas Ntshiab Si nws txawm tuaj txog rau ntawd, thiab nqa tau ib phau ntawv tuaj rau Koob Pheej thiab hais tias, hwb, ntawm no yog phau ntawv uas kuv yuav rau koj. Thov txim thiab nag hmo uas kuv ua koj phau ntawv los av tas, vam tias koj yuav tsis chim rau kuv pom. Koob Pheej nws thiaj li tias, tsis ua li cas, kuv tsis yuav. Nag hmo twb yog tim kuv xwb kuv phom ntawd thiaj li los av tas li ntawd. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Ua, ua cas twb yog ib tug nyuam tub es twb yog txiv neej yawg na, ua li cas es yuav mus chim tau ua luaj li os? Lwm tus nws twb pom nws qhov ua txhaum lawm na, es kuv twb pom kuv qhov txhaum lawm na, es kuv twb yuav ntawv tuaj them koj na, es koj tseem tsis yuav thiab. Koob Pheej thiaj li hais tias, Kuv tsis tau kom koj yuav tuaj na, kuv thiaj tias kav liam no ne. Koob Pheej hais kiag li no thiab Koob Pheej txawm mus ob peb ruam rau tom ntej. Ces thaum no Ntshiab Si txawm lawv qab los kiag thiab hais tias, Hwb, koj tsis txais koj phau ntawv mus, phau no nws yog koj phau na, nws tsis yog kuv phau na. Koob Pheej thiaj li hais tias, Kuv twb hais lawm ne hais tias kuv tsis yuav. Ntshiab Si los nws yeej tsis tseev li ntag, nws thiaj hais rau Koob Pheej hais tias, Yog hnub no koj tsis txais kuv phau ntawv no mas kuv yeej caum koj ib hnub li hos. Los Koob Pheej kuj tsis quav ntsej, Koob Pheej kuj hais tias, Nyob ntawm koj xav caum xwb. Ces hnub no lawv mus kawm ntawv, Ntshiab Si nws kuj txawm thov Leej hais tias kom Leej mus zaum ntawm Ntshiab Si lub rooj, es cia Ntshiab Si los mus nrog Koob Pheej zaum. Ces Leej kuj tsis pom qab ua cas, Leej thiaj li tau mus zaum rau ntawm Ntshiab Si qhov chaw, ho cia Ntshiab Si los mus zaum rau ntawm Leej qhov chaw nrog Koob Pheej zaum ua ke. Mas Ntshiab Si nws yeej ntsia ntsoov Koob Pheej xwb, tab sis thaum xib fwb los mus nyeem ntawv thiab qhia ntawv rau lawv lawm ces Ntshiab Si nws yeej ntsia ntsoov Koob Pheej lub ntsej muag. Ces nyob rau thaum yav tav su lawv los mus noj su los Ntshiab Si yeej caum lawv. Ces thaum no Leej thiab Nplooj nkawd thiaj li hais rau Koob Pheej hais tias, Tij laug, yog koj tsis txais Ntshiab Si phau ntawv ntawd ntshe Ntshiab Si yeej yuav caum koj mus kom txog tsev li os. Txawm li cas los lawv twb muaj dej siab yuav rau yus ib zaug lawm ces kuj lam tau khaws cia hos. Koob Pheej thiaj li teb tias, Kuv twb tsis tau kom yuav tuaj, kuv twb hais tias kav liam no ne. Thaum no Leej thiaj li hais tias, Los lawv twb yuav tuaj txog lawm ces kav tsij khaws cia los mas. Koj cia nws caum koj ib hnub ib hnub li no koj tsis txaj muag rau cov neeg tuaj kawm ntawv ua ke no los? Ces Koob Pheej thiaj li hais tias, Tau kawg, yog li ntawd muab los. Ces thaum no Ntshiab Si nws txawm luag ntxhi thiab cev kiag phau ntawv mus rau Koob Pheej. Ces thaum no txhua yam nyob rau hnub no uas Ntshiab Si nqa phau ntawv no caum Koob Pheej rau ub rau no thiab kawm ntawv los tseem los nrog Koob Pheej zaum ua ke. Txhua yam no ces twb raug Nplaim Dej pom tag. Ces thaum los mus txog tsev, Nplaim Dej nws twb coj los mus qhia rau Nplaim Dej niam thiab txiv tag lawm thiab lauj. Ua rau hnub no Koob Pheej los txog tsev, ces Nplaim Dej niam thiab txiv nkawd haj yam tsis xav hais lus rau Koob Pheej. Ua rau Koob Pheej nws xav tsis tag rau nws tus kheej li hais tias, yog ib ntus no es lawv ua li cas lawm, thiab Koob Pheej coj li cas tsis haum lawv siab los yog ua li cas es lawv ho tsis nyiam Koob Pheej li. Nplaim Dej niam thiab txiv ces txawv kiag li tus puag nram ntej ub li ob peb lub hlis lawv yuav los rau hauv lub zos no. Ua rau Koob Pheej ces nws tsis paub yuav xav li cas rau nws li lawm, vim tam sim no yuav coj li cas los zoo li tsis haum leej twg li. Vim Koob Pheej twb tsis tau ua li cas, thiab twb tsis tau ua dab tsi tsis zoo, tsis tau ua dab tsi yuam kev, es ua li cas lawv tsev neeg no ho tsis muaj tus nyiam Koob Pheej kiag li lawm. Ces Koob Pheej thiaj txawm xav hais tias, Kav liam, cia yog muaj sij hawm no kuv mam li mus nrog txiv ntxawm tham seb yog vim li cas ntu no lawv ho coj li no lawm, es seb yog lawv tsis nyiam kuv qhov twg, lawv ho puas kam qhia kuv mam li hloov. Ces thaum no Koob Pheej nws txawm los mus nrog lawv noj hmo tsuag tsuag tag, Koob Pheej thiaj rov qab mus rau Koob Pheej chav. Ces Koob Pheej txawm pib mus sau Koob Pheej txoj paj huam thiab yuav nqa tuaj mus sib tw nyob rau tag kis rau tom tsev kawm ntawv. Es zoo siab ntau uas tsoom mloog sawv daws nej tseem nrog kuv mloog los txog nkaus rau lub sij hawm kawg nkaus no thiab. Es nco ntsoov txhob hnov qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau ntu yuav los tom ntej no koj thiaj li yuav tau mloog, es seb Koob Pheej lub neej nws ho yuav mus zoo li cas. Ces peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu tom ntej no. Ua tsaug ntau.